Ya conveni el cuantos personajes del Zamboanga City Jail y cuantos mga inmates para atender na un orientation ya inicia el Philippine National Police. El orientation ta concentra na Project Taphang o el Tapok Hangyo, un extended program del Project Double Barrel del PNP. A según con el jefe del Police Station 11, Police Superintendent Bonifacio Arañas, el Project Taphang el concentra na information dissemination. Es el conducir na mga organización, escuela, oficina de gobierno y otros institusyon. Este día el mencionado campaña conduce adentro mismo del City Jail para na mga personajes y mga inmates. This is an expanded program of the Philippine National Police in connection with our Project Double Barrel. So este di aton Project Double Barrel kasi di ba chene kita si Tokhang, no? Tokhang yo, wherein the PNP is conducting house to house visitation. Now, limited lang kasi information. It's because those who are given information are only those who are in their respective households. That is why we are, the PNP has expanded this program, Taphang or Tapok Hangyo, wherein our target audience are those organizations, schools, government offices, transport group, or any other even small groups in order for them to cascade this program of the Philippine National Police in connection with the anti-illegal drug campaign. A según pa con Arañas, hindi todo vivientes el informado acerca del campaña de la autoridad como el Oplan Tokhang y Project Double Barrel, especialmente aquellos según na mga trabajo como aquellos na mga opisina. Manera según este del PNP, extiende el scope del campaña, que el incluye hasta con aquellos na gobierno. Ventaja según este, en tal caso tiene familia envuelto na droga prohibido mga personajes, él puede sila ayuda con estos rindi na autoridad. Nalaw también del mga preso, el educa kanila acerca del campaña del gobierno y si cosa kanila puede pasar si vira otra vez na malbisyo el momento sale sila apuera na preso. Todo kel involved into drugs is man surrender sila. And then of course, para sabi tamin sila akil tangkandak kita tokhang ara is hindi lang akil tabla sila involved into drugs. Kasi chini kasi mga violent reaction sometimes na mga residente at tabla sila. Porque man tantukhang ko namon hindi man kami aki adik. So para intendin sila na il, di aton programa ara is todo households kita man visit para purposely para sila tamin mismo aware sila na still programa del PNP, tadali kami mga contact numbers if in case they could monitor in the respective community chinikel mga gente involved into drugs, they could report to us. El incluye también según el PNP na di ila Project Taphang hasta con aquellos na sector de negocio y mga establecimiento. Ventaja según si todo vivientes el sabe con el programa, haber más intensifica con el campaña contra droga prohibido. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.